إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والمرسلين والشهداء. إلى حبيب بن إبراهيم بن حسين بن سميت، وإلى حبيب حسن بن حبيب محمد بن محمد بن سليم الكف، إلى أبي وأمي شهادة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله به ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. Ini kelanjutan dari contoh-contoh air yang berubah. Yang pertama, air yang berubah karena minyak, maka ini tidak apa-apa, karena tersebut termasuk mujawir. Tapi minyak semacam minyak tanah, minyak yang tidak larut. Dhâddhi, mon ècampor bân aèng, apèsa pagghun antara aèng dengan minyaknya itu. Tetapi yang kedua, at-taghayyuru, dhinèng aobâ bil asiri kalabân perressan, berubah dengan perressanna anggur, sirup lah kalau sekarang, apa namanya sekarang itu? Mon bhâsaan ra? Marjan. Wa za'faroni bân za'faron. Nah, setelah saya teliti, ternyata minyak ro'om ra, minyak harum itu kalau dicampur terhadap air itu larut. Beda dengan minyak tanah. Dhâddhi, mon ècampor aèng ra, rosak. Artinya larut, tidak bisa dipisah antara air dengan minyaknya. Tapi kalau minyak tanah, kamu bensin, bensin premium, Pertamax, Pertalite, solar, dan minyak gas, ada minyak gas larut saja. Campur ka aèng, mesti itu apèsa antara air dengan minyaknya. Makana mon bâdâ orèng ta' akor, pas timbul istilah bagai minyak dan air. Wal kuhli bân cella'. Cella' yang sudah menjadi serbuk itu. Mon cella' bungkol bâdâna rèya cabbhur rèya pagghun ta' kèra larut. Wal usnani, usnan ini adalah kayu yang dibuat untuk bahan sabun. Kalau bahasa kerennya itu adalah karbonat. Apa karbonat katanya? Pokoknya sè padhâddhi sabun, bahan sabun. Coba sabun lihat, sabun itu larut ndak di air? Larut, nah itu. Jadi wal usnani bân karbonat. Ya sabun, mon ta' tao. Taghayyur, perubahan dengan asir, za'faron, kuhl, usnan ini, yadurru panèka bhâbhâjâ ponapa taghayyur. Yadurru panèka bhâbhâjâ ponapa taghayyur. Artinya merusak terhadap mutlaknya air sudah. Kenapa? Li'annahu karena taghayyur, li'annahu karena saongghuna taghayyur mukhalitun panèka anyama mukhalit alias larut. Idza tawaffarat, bilâ dhâddhi samporna, baqiyatus syuruti, ponapa sakarèna bânnya'-bânnya' syarat. Apabila syarat-syaratnya terpenuhi atau tawaffarat, memenuhi, tabâna bâriyâ. Nah, yang ketiga, at-taghayyuru. Bân polè santrè harus hati-hati. Kalau audhu, jangan sampai, apa ya, meletakkan audhu sabunna pas èpakadâlem jeddhingnga. Nanti warna jeddhingnya itu bukan warna air lagi, tapi berwarna susu. Itu sudah namanya air mutaghayyir. Itu mutaghayyir yang yadurru, yang berbahaya. Kenapa? Karena berubah dengan sebab akibat. Dengan sebab sabun. Ya, mon sakonè' perubahannya ndak apa-apa. Tapi kalau sudah pekat, abârna sabun, bahaya itu. Nomer tello', at-taghayyuru tènèng aobâ bil muksi kalabân neng-enneng, wat turabi bân abu, menurut pendapat yang memperbolehkan. Ini, la yadurru panèka ta' dhâddhi, ta' bhâbhâjâ ponapa taghayyur bil muksi wat turab. Biasanya air apa polè neng è sabâ'ân rowa, kan bâdâ jhâ'-jhâddhângan orèng nyèram bhâko itu, itu lama-kelamaan airnya akan berubah, baik warna ataupun baunya akan berubah. Warnanya akan menjadi hijau. Tapi itu berubah karena diam. Nah, makanya mon è Fathul Qorib, dhâddhi at-taghayyur bitulil muksi, berubah dengan sebab lamanya diam, maka itu tidak apa-apa, tetap bisa èkawudu. Juga berubah dengan debu, dhâddhi mèra. Mon è potteran kan mèra kan? Wa kadza bân panèka akadhi la yadurru, otabâna at-taghayyur bil muksi, wa kadza bân akadhi at-taghayyur bil muksi la yadurru ta' bhâbhâjâ. At-taghayyuru ponapa aobâ bima sabâb bhârâng. Bima sabâb bhârâng fi maqarrihi sè tettep è dhâlem kennengnganna aèng. Sè tettep è dhâlem kennengnganna aèng, wa mamarrihi bân tempat jhâlânna aèng. Mamarrun itu tempat jalan, berarti lalu lintas aèng. Contoh sungai. Sungai, ketika kanan kirinya itu misalnya tanahnya merah, maka airnya menjadi ikut merah. Otabâ tanana bâu, bâu cellot, aèngnga mon èsèyom bâu cellot. Otabâna kanan kirinya banyak lumutnya sehingga airnya kelihatan hijau, biru. Mon rèng Madhurâ tadâ' hijau, biru. Jadi yang berubah di lalu, apa, di jhâlânna aèng rowa, karena berubah sebab itu, karena pengaruh tempat atau pengaruh jhâlânna, maka tidak berbahaya. Wala bân jhughân ta' bhâbhâjâ, wala bân jhughân ta' bhâbhâjâ bimilhin sebab bujâ ma'in sè bhângsa aèng. Bujâ asalla dhâri apa? Aèng tasè'. Tapè rèya sè tao bâgiyân Girpapas. Nyarè Girpapas, engko' ta' tao, jâ. Jadi, garam yang asalnya dari air laut kemudian membentuk kristal, pas bâ'na ngala' è jeddhingnga, ècabbhuri bujâ, itu berubah kan menjadi asin airnya. Èkawudu boleh ndak? La yadurru, boleh. Ndak berbahaya. Aobâ kalabân neng-enneng, aobâ kalabân melintasnya air, ajhâlânna aèng neng è kennengnganna, otabâ kalabân bujâ, itu tidak apa-apa, tidak berbahaya. Wala bân jhughân ta' bhâbhâjâ, tidak berbahaya. Ma'in sè bhângsa aèng. Bujâ aèng. Iyâ, bujâ asalla dhâri aèng, masa dhâri bâto. Wala bân jhughân ta' bhâbhâjâ biwaraqin sabâb dâun. Dâun. Tanatsara sè rontok ponapa waraq. Tanatsara sè rontok ponapa waraqin. Minasy syajari dhâri kajuwân. Minasy syajari dhâri kajuwân, tapè biduni fi'lihi kalabân tanpa kalakowanna orèng. Kalabân tanpa kalakowanna orèng. Kamu punya jeddhing, andi' jeddhing tadâ' totobbhâ. Bâdâ è bâbâna ka'-bungka'an tabâna-tabâna. Kemudian daun-daunna kajuwân ghâggâr ka jeddhingnga bâ'na. Lama-kelamaan daun itu menjadi hancur. Sehingga disebut mukhalid. Berubah airnya, bau daun warnana menjadi hijau. Bârâmma hukumnya? Boleh tetep èkawudu asalkan ta' ècabbhuri. Maksodda, bânnè rontok dhibi', tapè pè' bâ'na daun sengaja dikumpulkan pas ècabbhur ka dâlem jeddhingnga. Ta' nemmo lako. Kalau begitu bagaimana? Kalau atas perbuatan kamu sendiri, bukan karena rontok dhibi', maka berbahaya. Artèna mon èkawudu tidak sah, kecuali ghâgghâr dhibi'. Daun. Tapè mon buwâna ta' ollè. Misalla, jeddhângnga bâ'na semma' ka daunna, ka bhungkana jhâmbhu, jhâmbhu ghâgghârân bilâ massa' katebbhuk. Bilâ ècèp-cèp manis, bânnya' ghâllu. Otabâ mèra, capo' jhâmbhu mèra. Ndak boleh itu. Walaupun ghâgghâr dhibi', mon wa'-buwâ'ân, ndak boleh. Daun. Kenapa semua ini yang berubah tidak berbahaya dâ' ka aèng? Li'annahu, karena sangghuna at-taghayyur bil muksi ila akhirih. Fi kulli hadhil halati, è dâlem sakabbhina ghâpanèka bânnya'-bânnya' tèngka. È dâlem sakabbhina ghâpanèka bânnya'-bânnya' tèngka, la yastaghni. La yastaghni panèka ta' soghi. Mon ta' soghi apa berarti kana? Bhuto. Bâ, mon ta' bhuto. Ghaniyun artèna soghi. Sè èkoca' soghi rèya berarti tidak, ta' bhuto. Èberri' ta' bhâi bâ'na è adâ'na. Ta' bhuto. Min tambah min berarti plus. Berarti bhuto. Ta', ya, ulang lagi. Yastaghni maknana soghi. Sè èkoca' soghi apa? Ta' bhuto. Èberri' bhâi bâ'na la è adâ'na. La yastaghni. Ta' bhuto. Berarti maknana bhuto. La yastaghni. Panèka ta' soghi. Iyâ bhuto berarti. La yastaghni panèka bhuto, al-ma'u ponapa aèng, anhu dâri kakabbhi jârèya al-muksi ila akhirih. Fatasihu maka assa at-taharatu ponapa asosoccè bihi kalabân aèng. Aèng yang sudah berubah. Wa in salaba, bân sanajjân ngarosak ponapa taghayyur. Wa in salaba, bân sanajjân ngarosak ponapa taghayyur ismal ma'i, dâ' nyamana aèng. Jadi, kalau berubah karena diam, berubah karena tempatnya, karena jalannya, berubah karena daun yang rontok dengan sendirinya, itu tetap dikatakan air mutlak. Sah kita bertoharoh dengan air itu, sekalipun namanya sudah bukan disebut air lagi. Itu wa in salaba ismal ma'i. Kama qala Shahibus Subat, kama kadhi bhârâng qala sè ampon adhâbu dâ' kama. Kalau dijadikan ma isim mausul, maka kebanyakan aidnya dibuang. Kenapa dibuang? Karena dinasobkan oleh fi'il. Kaman narju yahab fi aidin muttasilin in intasab bi fi'lin au wasfin kaman. Artèna asalla kama qalahu shahibu Safwatis Zubadi. Kama kadhi bhârâng qala sè ampon adhâbu shahibu Safwatis Zubadi, pasèra pengarang kitab Safwatis Zubad. Kitab Zubad itu sè ngarang Ahmad bin Ruslan apa bin Raslan itu. Wa innama yasihu tathirun bima utliqa la musta'malin wa la bima bi tahirin mukhalitin taghayyara taghayyuran itlaqal ismi ghayyara. Wa innama bân angèng pastèna yasihu sah. Wa innama bân angèng pastèna yasihu sah tathirun ponapa asosoccè. Tathirun ponapa asosoccè bima kalabân aèng. Bima'in, masalah. Kalabân aèng utliqa sè pamotlak ponapa ma. La bhunten ta' sah. La bhunten ta' sah. musta'malin kalabân aèng musta'mal. Wala bân jhughân ta' sah. Bima kalabân bhârâng. Bitohirin. Tabâna bima kalabân aèng. Bima kalabân aèng. Bitohirin kalabân bhârâng soccè. Bitohirin kalabân bhârâng soccè mukhalitin sè nyamporè. Taghayyara sè dhâddhi aobâ ponapa aèng. Taghayyara sè dhâddhi aobâ ponapa aèng. Taghayyuran kalabân aobâ. Taghayyuran kalabân aobâ ongghuwân. Bânnè obâ dâ'-kandâ'ân. Itlaqal ismi dâ' nyamana aèng. Itlaqal ismi dâ' nyamana aèng. Ghayyara, ngobâ'âghi ponapa taghayyur. Sudah dijelaskan di atas ini. Cuman ini nazamnya saja. Fi tha'mihi, è dâlem rassana aèng, ècep-cep ollè manis aèngnga. Jhâ' campor marjan. Para' powasaan, jhâ' ka wudu terros, jhâ'. Campor bilis. Au rihihi otabâ bâuna aèng. Èsèyom bâu jhâmbhu. Au launihi otabâ bârnana aèng. Sudah berubah. Wa yumkinu bân mungkin. Istighna'uhu ponapa ta' bhutona aèng. Istighna'uhu ponapa ta' bhutona aèng, mungkin kita menjaga air tersebut, bisaunihi kalabân ajâgâ aèng, bisaunihi kalabân ajâgâ aèng, èjâgâ. Agar tidak dicampuri sesuatu. Artinya istighna ma' yang memang tidak dibutuhkan oleh air. Wastasni bân malaèna sampèyan. Wastasni bân ta', berapa? Bân malaèna sampèyan. Taghyiran dâ' ka maobâ. Taghyiran dâ' ka maobâ, maobâ aèng. Bi'udi sulbin. Bi'udin kalabân ot, apa ot? Kaju ro'om. Semacam gahru. Gaharu rowa. Sulbin sè ghâli. Mèmba itu kan pahit. Mon ta' parcajâ, nyarè kaèl dhâggi'ân. Mèmba itu pahit, ècabbhur ka aèng bi' bâ'na. Tapi asalkan kolè' anona, apa anana? Kaju mèmbana itu cabbhur ka aèng bi' bâ'na, ya. Aobâ. Pahit ternyata. Tapi tidak ada unsur yang terpisah antara mèmba bân aèng. Bagaimana kalau seperti ini? Dikatakan mujawir, bukan mukhalid. Aw waraqin otabâ dâun, aw tuhlubin otabâ lumut, aw turabin otabâ abu. Ats-tsalisu, dhinèng sè nomer tello', al-ma'u panèka aèng, an-najisu sè najis. Au otabâna al-mutanajjisu sè ècapo' najis. Air najis atau yang terkena najis. Apa yang disebut air najis atau mutanajjis itu? Wa huwa, bân dhinèng al-ma'un najis, alladzi panèka aèng najusa sè najis ponapa alladzi, ponapa aèng, Najusa sè najis ponapa aèng liwuqu'in najasati karana katèbânan najis. Fihi, è dhâlem aèng, aèng sè katèbânan najis, yang terkena najis, maka menjadi najis apabila sedikit. Halatu wuqu'in najasati fil ma'i. Panèka nerrangngaghiyâ bânnya'-bânnya' tèngkana katèbânanna najis fil ma'i, è dhâlem aèng. Bânnya'-bânnya' tèngkana katèbânanna najis fil ma'i, è dhâlem aèng. Satu. Idza kana, bilâ bâdâ. Idza kana, bilâ bâdâ al-ma'u, ponapa aèng. Al-ma'u panèka, ponapa aèng, qalilan panèka sakonè'. Sè maksod sakonè', dunal qullataini, nyatana korang 2 kullah. Dunal qullataini, nyatana korang 2 kullah. Dâ' remma yatanajjasu, maka dhâddhi najis ponapa aèng. Yatanajjasu, maka dhâddhi najis ponapa aèng. Mutlaqan, kalabân mutlak. Mutlaqan, kalabân mutlak, bimujarradi wuqu'in najasati, kalabân malolona tèbâna najis, kalabân malolona tèbâna najis fihi, è dhâlem aèng. Wa illam yataghayyar, bân sanajjân ta' aobâ ponapa aèng. Jika airnya sedikit, kurang 2 kullah, kemudian terkena najis, begitu terkena najis, sè koca' mujarrad jârèya, begitu sudah terkena najis, sekalipun tidak berubah, air yang sedikit itu maka tetap dikatakan najis. Contoh, air satu gelas, kemudian èghâgghâri tomè dari atas, plung, ngambâng, songko' potè. Sekalipun dicium, dicium tidak bau airnya, ècèp-cèp ta' paè'. Maka air tersebut tetap dihukumi najis. Wa illam yataghayyar, sekalipun baunya, warnanya, rasanya tidak berubah, kèng mon aèngnga sakonè', begitu katèbânan najis, maka hukumnya menjadi. Nah, makanya, jika kamu membuat jeddhing neng è bengkona, patèngghi kana', otabâna aghâbây jeddhing sè dâpa' 2 kullah. Karena engko' kan pajhâlânan, bilâ entar dâmma-dâmma, baik neng è jeddhingnga masjid otabâ jeddhing-jeddhing di daerah terminal-terminal, ketika mau sholat, mau wudhu saya itu, kadang tempatnya airnya itu ada di bawah. Sementara toiletnya, tempat nongkrongnya itu, atèngghiyân kadang. Mon pas èlettè'è, baik dâri jhâlân adâ' otabâ jhâlân budi apalagi, lettè' ka aèngnga kan mandhâp. Pas aèngnga sakonè' hanya satu ember, itu ndak sampai 2 kullah. Maka otomatis itu sudah menjadi najis. Dhâddhi mon aghâbâyâ bâ'na, kan satèya kan tren la biyasa, ta' ngangghuy jeddhing. Kalau memang tidak mau pakai jeddhing, minimal harus tinggi. Kenapa? Biar ta' ècapo' lettè'è. Ya jelas bâ'na. Apa polè santa' andi' bâ'na, ser, pastè lettè'. Iyâ, asara'an bân sellang jiyâ bâ'na. Lettè'. Makanya harus tinggi, mon aghâbây jeddhing patèngghiyân. Arapa? Itu namanya kita menjaga diri dari najis jârèya. Sebab mon la najis, èkawudu pagghun. Kan car-kacèr sajân sabâdhân kakè. Sè la wudu'na ta' sah, jân car-kacèr. Yang kedua, idza kana, bilâ bâdâ al-ma'u, ponapa aèng, katsiran, panèka bânnya'. Idza kana, bilâ bâdâ al-ma'u, ponapa aèng, katsiran, panèka bânnya'. Sè maksod bânnya', qullataini, 2 kullah, fa aktsara, maka hali lebbi. Fa aktsara, maka hali lebbi. Jika airnya banyak, lebih 2 kullah, Fala yatanajjasu, maka ta' dhâddhi najis ponapa aèng, aèng bânnya'. Fala yatanajjasu, maka ta' dhâddhi najis ponapa aèng, illa angèng. Idza taghayyara, bilâ aobâ, launuhu, ponapa bârnana aèng, au ta'muhu, otabâ rassana aèng, au rihuhu, otabâ bâuna aèng, walau bân sanajjân, walau bân sanajjân taghayyuran panèka aobâ, yasiron sè sakonè', sekalipun berubahnya sedikit. Air yang banyak, walau dapat dua qollah, ketika kejatuhan najis, maka tidak menjadi najis. Kecuali, misalnya, jeddhing rajâ, kemudian bâ'na akemmè, nampes ka jâdiyâ. Otabâna songay, kan aèng bânnya' rowa, kan. Bâ'na maghâghâr, terros maghâghâr anu, sabbhân kèya ghura. Nga' lengngen bâ'na rowa. Maghâghâr, ngalto', lung. Nah, ketika cep-cep, dâri saranana bâ'na, songay ya pas bônger. Mengandung kalium karbonat ini namanya, ya. Seandainya, maka walaupun banyak sudah menjadi najis. Jeddhing la bhâi, jeddhing bi' bâ'na, èghâghâri dhi'na bâ'na misalnya. Èghâghâri najis sè bâ'na. Ketika kaèng bânnya' jârèya, lebbi dhu qollah. Kaèng bârna pagghun. Ècep-cep, paè'. Maka sudah menjadi najis. Otabâ ècep-cep ta' paè', èsèyom tengnges. Sudah menjadi najis. Otabâ ècep-cep pagghun tabâr, èsèyom pagghun kèng bârnana sè mocelleng sakonè'. Karena bâ'na ampo ka kopi ghellâ' bennos. Maka sudah menjadi najis. Pokoknya salah satu sifat yang tiga ini berubah, walaupun air banyak, ècapo' najis, maka sudah menjadi najis. Mon aèng sakonè', sudah, ta' ngabâs bârnana, ta' ngabâs sifatnya. Sè penting capo' najis, sudah najis. Nah, sekarang sampai bâbâllu. Wal qullatani, dhinèng du qollah, lughatan, è dhâlem lughatta, al-jarratani, al-azimatani, al-jarratani panèka ghiliyân, al-azimatani sè rajâ kaduwâna. Wa syar'an, bân è dhâlem syarè'atta, ma panèka bhârâng, ma panèka aèng, ma panèka aèng waznuhu, sè dhinèng tèmbhânganna aèng, khamsumi'ati ritlin, panèka 500 ritel, bukan liter, ritel, atas kate, bahasa kan kate. Baghdadiyin, sè bangsa Baghdad. Kalau ritel atau kate Baghdad, Irak, maka 500. Au 565 ritlan, nyatana ritella, Tarimiyan, sè bangsa Tarim. Tarim itu daerah Yaman, pondhuk Gus Sabut sekarang. Itu daerah Tarim. Sampai ada lagu kan, "Ya Tarim, ya Tarim," gitu ya. Syailillah, syailillah. Karena di sana pernah satu Tarim itu semuanya menjadi wali Allah di sana. Sedisa. Karena Tarim ini benar-benar menjaga syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entar dulu. Wabil makisi, wabil maqayisi, bân kalabân bânnya'-bânnya' okoran, al-hadisiyati, sè anyar, modern, 217 litran, litera. Nah, rèya berarti 217 liter mon Indonesia. Kan liter Indonesia. Takriban palangghârân sema'na atau kèra-kèrana. 217 liter ini sudah dianggap mencapai dua qullah. Wa huwa, bân dhinèng, apa jârèya? 217 liter, ma panèka bhârâng yusawi sè madhâni ponapa ma, yusawi sè madhâni ponapa ma, asyra tangkatin, dâ' 10 bânnya'-bânnya' tang. Ettang, ta' tao ettang kènè. Iyâ, jârèya ettang. Jamaknya tangkatin. Kama kadhi bhârâng qala sè adhâbu ba'duhum pasèra sabâgiyân ulama. Wal qullatani asyratun minat tang. Kadza ata tahriruhu bi ghairi syak. Tanak. Asyru tanakatin. Black wakana, bânnè tang-tang sè rajâ. Black minyak yang ukurannya itu sekitar 20 lebih liter. 1 liter kan ada itu. Itu namanya tanak, tangki. Wal qullatani dhinèng dua qullah asyratun panèka 10 minat tanak dâri tangki. Kadza kadhi ka'dinto ata tekka tahriruhu ponapa rumusanna dza bi ghairi syakkin kalabân tanpa mangmang. Berarti minyak goreng, ra bâdâ minyak goreng sè bâdâ è anu ra, sè bâdâ black ra, itu sekitar 20 lebih. Pokokna okor bâ'na. 10 jârowa mon 10, mon salèkor sèmèna rowa, atabâna saghâmè' lebbi la. Lebbi bârâmpa? 217 liter pokokna. 217 liter. Mon tang sè rajâ rowa bârâmpa rowa? Bârâmpa liter? Iyâ, la okor dhibi' ra. Pokoknya seperti itu, ya. Itu sudah banyak, air banyak. Termasuk air banyak sudah. Otabâ bâ'na mon ngokora, sudah 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter, ka bâbâ 1 meter, sudah cukup itu. Sudah tadi. Baik. Al-Fatihah.